Selebrasaun aniversáriu ezisténsia Diáriu Suara Timor Lorosa'e ba dala 30, realiza liuhusi serimónia misa prezide husi Padre Carlito da Costa Araújo, Orden Karmelita. Misa agradesimentu aniversáriu ezisténsia Diáriu Suara Timor Lorosa'e ne'e partisipa direta husi fundadór Salvador Januário Ximenes Soares, jestór, parseiru, belun no eis-jornalista Suara Timor Timor no konvidadu sira. Padre Carlito da Costa Araújo, Orden Karmelita, iha nia omilia hateten, Suara Timor Timor ne'ebé atualmente eziste ho naran Suara Timor Lorosa'e, sai sasin no hala'o papél importante iha prosesu ukun rasik an no momentu independénsia ohin loron. Ne'e mak la iha roman ida koñesimentu no informasaun. Tanba ita espalla ba ema buat hotu-hotu. Informasaun, notísias, ideia, opiniaun, artigu, buat hotu-hotu iha ne'ebá. Entaun, buat sira ne'ebé ita publika ne'e, nia tenke sai roman, tenke inspira ema hotu-hotu. Entaun, iha tinan 30 nia laran, to'o mai ohin loron, ita reflete, oinsá mak ita leva misaun ida-ne'e. Hodi sai roman, hodi sai masin ba ema hotu-hotu. La'ós liuhusi evanjellu, maibé liuhusi ita-nia notísia sira, liuhusi ita-nia informasaun sira. I lori ema ba iha informasaun ida ne'ebé mak justu no verdade ka lae. Ita-nia ezisténsia sai fó inspirasaun ba ema hotu-hotu ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia moris loron-loron ka lae. Ema ne'ebé bele asesu ita-nia jornál, bele asesu informasaun sira ita publika, sira hetan inspirasaun ka lae atu moris di'ak, atu moris justu iha ita-nia moris. Entretantu, fundadór jornál Diáriu Timor Post, Salvador Januário Ximenes Soares esplika, molok sai jornál diáriu, iha tinan 1993 publika uluk ho semanál ida. Ideia estabelese jornál diáriu hafoin haree realidade katak nesesidade informasaun ba públiku ne'e importante. Nune'e, jornál diáriu mosu duni iha loron 1 fulan Fevereiru tinan 1993, iha loron ne'ebé Kay Rala Xanana Gusmão, komandante FALINTIL, partisipa tribunál no loron dahuluk iha Tribunál Dili tempu Indonézia. Iha era independénsia, Diáriu Suara Timor Lorosa'e mós enfrenta problema kona-ba jestaun no finansiamentu. Maibé, esforsu tomak, entrega forsa hotu ba Na'i Maromak, no suporta husi parseiru, unidade tomak, no servisu na'in sira hotu, ikusmai bele normaliza fali atividade servisu no distribuisaun informasaun ba públiku. Atualmente, Suara Timor Lorosa'e Corp eziste ho plataforma jornál, rádiu no televizaun. Reportajen ekipa televizaun Timor Post.